ʻO ka weke nō ia. A ʻo ia. A kekahi manawa makemake, ʻono wau i ka, um, i nā iʻa ʻulaʻula a pau, ʻo ia nō koʻu makemake. He aliʻi paha wau. ʻAʻole. Hoʻohenehene wale nō wau. Akā naʻe, nui ka, um, Nui ka mea ʻai no kēia wā, ʻae, ma ka, ma ke kai, ma ka ʻāina, no laila, he aha kā ʻoukou e ʻai nei kēia lā? ʻOiai kēia ka wā e kau ai ka lā i ka lolo, he wā o ka ʻaina awakea, pono kākou e hoʻomākaukau, ʻai kanawika paha, ʻoi aku ka maʻalahi, ʻeā, hana me ka wikiwiki kēlā ʻano waiū paka pīneki me ke kele. A wikiwiki nō. A kekahi hana paha i ke kini ʻiʻo, ha? Uh, corned beef and onions, yeehaw! ʻAe, ʻai nō kākou. Oh, moni nei ka ʻae, ke, ma, ʻae o mākou ma ʻaneʻi. A no laila, hele ʻoukou, kiʻi ko ʻoukou mea ʻai, a hoʻi mai no ka mea mākaukau e hoʻomaka i ʻekolu minuke paha, he lā piha i ke aloha, ʻae, no ka mea ʻo kēia ka lā Mei. No laila, kēia kakahiaka, hoʻomākaukau wau i kuʻu lei. A pōmaikaʻi wau i kuʻu pōmaikaʻi. No ka mea, hana ʻo ia ma ka, ma ka mauna, ma ke kuahiwi ʻo Puʻukukui. No laila, i nehinei, ʻohiʻohi mai ʻo ia i nā pua noʻu i hiki iaʻu ke hana i wahi lei. No ke aha lei ʻo ia i hana, i, ʻo ia i hana ai i ka lei noʻu? A, ʻaʻole pilikia. ʻOi aku paha ka nani o kaʻu hana. Na, ʻaʻole. Maikaʻi kona lima i ka hana ʻana, akā, lawa nō kona ʻohiʻohi ʻana noʻu i hiki iaʻu ke noho nenea kēia kakahiaka i ka hana lei. Noho wau kēia kakahiaka ma kaʻu pākaukau a hoʻolohe i ka nani o nā mele Hawaiʻi a ua nani loa. Nenea loa ka hana ke lohe ʻia ka nā mele Hawaiʻi a no ka mea, Nenea ʻoe, ʻaʻohe kanaka walaʻau ʻana ʻo ka hana lima wale nō a hoʻolohe i nā huaʻōlelo pākahi o nā mele, a mahalo nui i ka nani o ka haku ʻana. Um, hiki ke ke lohe i ka nani o ko lākou um, haku ʻana i loko o nā huaʻōlelo i koho ʻia. Kēia kakahiaka, lohe wau i nā huaʻōlelo like ʻole, i loko o nā mele a ʻoiai he kumu ʻōlelo Hawaiʻi wau, ʻaʻole nō paha maopopo iaʻu nā mea a pau, no laila kekahi mau huaʻōlelo, oh, pono wau e nānā i lo, ma wehewehe dot org, huli i ka manaʻo o kēia mau huaʻōlelo. Um, i maopopo iaʻu ka manaʻo nui o kēia mau mele, a nui ka mahalo i ke, kēia kakahiaka. Uh, Eia kekahi, ua manaʻo au e um, wehewehe aku iā ʻoukou i kekahi mau hua ʻōlelo hou i kēia wā. Hiki iā ʻoukou ke hoʻohana ma ko ʻoukou hale, ko ʻoukou ʻohana. Maopopo paha iā ʻoukou um, kēia mau hua ʻōlelo. Um, he mau hua ʻōlelo hou noʻu, no laila ua manaʻo au e um, kaʻanalike me ʻoukou i kēia mau hua ʻōlelo. Pehea? Kēia huaʻōlelo ʻo palehia. Ua lohe paha ʻoukou i kēia huaʻōlelo ʻo palehia? ʻAe paha, ʻaʻole paha, ʻo ia hoʻi ka huaʻōlelo no immunity. ʻAe, palehia. ʻAuaea, ua lohe paha ʻoukou i kēlā huaʻōlelo? ʻAuaea, ʻo ia hoʻi, hiki i kēia manawa, kēia wā o kēia maʻi ahulau ʻo COVID-19, ke hana nei kākou, hana ʻauaea kākou, ʻae, a, a aʻo ʻauaea nā haumāna. Pehea ka manaʻo o kēia mea? Mai ka mamao loa e aʻo ana, mai ka mamao loa mai ko mākou hale e hana nei, no laila, ʻo ia hoʻi ka huaʻōlelo no remote, remote. A pehea ka pūnaewele, kekahi manawa pili, kekahi manawa oki, a pono e hana hou, hana hou i ka mea a kākou e nānā nei. Um, no laila ka huaʻōlelo hōʻano hou, ʻo ia hoʻi ʻo refresh, hōʻano hou. No laila, um, ua aʻo mai kākou i nā huaʻōlelo ʻekolu hou loa, a pono kākou e hoʻomanaʻo i hiki ke hoʻohana. Ke hoʻohana kākou i nā huaʻōlelo hou, hele a maʻa kākou i kēia mau huaʻōlelo, ʻaʻole nō he hou, ʻae, ua maʻa kākou. No laila, makemake wau e mahalo iā ʻoukou, mākaukau paha ʻoukou e um, Nenea pū i kēia ʻai kolekole o kākou, o kākou, no ka mea, um, makemake nui mākou iā ʻoukou e nīele mai um, i kāu mau nīnau, um, hiki ke hoʻokomo i loko o ka pahu um, kolekole, ʻo ia hoʻi ka chat ma Zoom, hiki ke kau ma face, Facebook kekahi. Um, no laila, inā he mau nīnau kā ʻoukou i kēia wā um, o ko mākou ʻai kolekole ʻana ma ʻaneʻi, um, hoʻokomo i kāu nīnau. Hiki nō? A makemake wau e mahalo aku iā Kanaeokana, ka mea nāna e mālama nei i kēia polokalamu no kākou a pau i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻoiai ua ʻōlelo ʻoukou, makemake ʻoukou i kekahi polokalamu ʻano like me Lei Ānuenue ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, no laila, eia nō ia. ʻO ʻAikole ka inoa o kēia polokalamu no ka mea ʻai kolekole nō kākou i kēia wā. ʻO ka ʻai i ka iʻa maoli, a ʻo ka ʻai kolekole nō o ke kamaʻilio, ʻae. No laila, um, makemake wau e kono aku iā ʻoukou e nanea pū mai. ʻO ke kumuhana o kēia polokalamu um, i kēia lā, ʻo ia hoʻi, um, ka mālama ʻana i ka ʻike kupuna o ke aloha ʻāina i loko o nā kaiāulu. Um, nui kuʻu hoihoi i kēia hana, ʻoiai ʻo kēia ka hana o nā kula kēia manawa ke nānā nei ka hapanui o nā kula, pehea e komo ai nā haumāna i loko o ka hana ma ke kaiāulu. A ua kono ʻia kēia mau kanaka ʻekolu e hoakāka i ko lākou manaʻo no ko lākou hana i loko o ke kaiāulu me nā keiki, me nā ʻohana, a pēlā aku. No laila, um, ʻO kēia ka manaʻo, ʻae. Pehea e aʻo ai? Nānā ka maka, hoʻolohe ka pepeiao, huli ka lima i lalo, ʻae. Ke huli ka lima i, i luna, he aha ka loaʻa? ʻAe, no laila, maikaʻi kēia manaʻo. No laila, um, mākaukau paha e hoʻolauna aku iā ʻoukou i kēia poʻe hoa kipa, ʻo Maya Saffery me Kaleo Wong a me Noʻeau Peralto, a hiki iā lākou ke haʻi mai i ko lākou moʻolelo a hoʻomaka kākou me kēlā. Um, ʻo ka pēpē, ʻo ia ʻo Hāʻale, no laila, ke hiamoe nei ʻo ia i kēia manawa, um, hiki nā māmā me, me nā mākua ke launa pū i kēia wā. Um, eia kekahi, Kekahi manawa, noʻonoʻo ʻoukou, he aha ke ʻano o kēia polokalamu? Me he, me he mea lā, aia nō mākou a pau a puni kēia pākaukau ʻaina, a puni kēlā ʻumeke poi e kūkā kamaʻilio ana, a e nānā i nā kiʻi o ka hana, o ka ʻohana, o nā wahi like ʻole, a nīele wau iā lākou i kā lākou hana, ke ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ʻaʻole nō paha kēia polokalamu he papa maoli, he wahi e launa ai A hiki iā ʻoukou ke komo mai i loko o kēia kamaʻilio kekahi. No laila, mai poina, haʻi mai i kāu mau nīnau. No laila, pehea, e hoʻomaka kākou me Kaleo? Hiki paha iā ʻoe ke hoʻolauna mai iā ʻoe iho. Aloha nui, kuʻu hoa. ʻAe, aloha mai ke kumu kaulana ʻoi kelakela o ka ʻāina. He, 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 e kela, e kela, wale nō. ʻAe, mahalo no ke... ʻoe, Kaleo. ʻAe, mahalo. Mahalo no ke kono mai e ʻai kole me ʻoe e kahi uh, maka onaona o ka lāhui nō hoʻi. A me kahi hoa o ke ala ʻūlili o Noʻeau mā. Uh, aloha mai a mahalo nō hoʻi no kēia kono ʻana mai. ʻAe, a ma hea ʻoe i noho ai i kēia manawa? Eia nō ke noho nei i ka pohu laʻi o Konahuanui ma Kailua nei, ma ka hale, ma Oʻahu nei, hiki nō ke ʻike ʻia paha kēia palapala ʻāina o Oʻahu. Eia nō māua, mākou paha me Hāʻale, ʻae, ma Kailua nei. Ah, maikaʻi, mahalo, mahalo ka launa pū ʻana i kēia lā. No laila, haʻi mai, aia, eia kekahi mau kiʻi, makemake wau e lohe. E ai, ai hea lā kēia, ʻo wai lā kēia kanaka uʻi loa me ʻoe, a ʻo wai kēlā ʻohana i luna laila, haʻi mai. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻO kēia ʻohana, ʻo ia koʻu ʻohana nō ia. I koʻu wā e kamaliʻi ana, ma muli o ka paʻahana paha o koʻu mau mākua, ua hānau ʻia ʻehā o mākou keiki i ʻelima makahiki, a hōʻea mai. ʻAʻohe kīwī paha. A hōʻea mai hoʻi kahi muli ma hope mai. A ua hele mau mākou i kahakai i kēlā me kēia pule, ma laila nō e hoʻokuluma e kamaʻāina i ke kai a i ka ʻauʻau nō hoʻi ka heʻe nalu. No laila ke kaʻawale mākou hoʻāʻo e hōʻea pinepine aku ai i kai me koʻu ʻohana. No laila, ʻo kēlā ʻohana, ʻo ia nō koʻu mau mākua, koʻu kaikuaʻana, koʻu mau kaikuahine ʻelua, a kā lākou mau keiki, kaʻu, kaʻu mau keiki nō hoʻi. A pēlā nō kā mākou ipo kekahi, ʻo Maia, Maia lā a lāua ʻo kā māua hāpuʻu, ʻo Hāʻale Waiakamanu. ʻO ka minamina o kēia wahi kiʻi, ua hala ke, ʻaʻole i laila kekahi kaikaina hou oʻu, ke noho lā ʻo ia i ka ʻāpala nui o Maleka, a ʻaʻole ʻo ia ma kahakai me mākou. But, ka ʻohana, ke kumu nō hoʻi, ke kumu Wong paha, a he mau lālā kēia no ka ʻohana Kaneakua, but ʻo ia nō a mākou. Oh, he nani, nani wale. A pehea, he hoe ʻoe mai ka wā liʻiliʻi? ʻAe, ʻae, hana wau i nā mea like ʻole ma kai, ʻo ka lawaiʻa, ʻo ka luʻu kai, hoi waʻa, kēlā mau mea, yeah, pēlā nō e, yeah, hoʻokuluma ai i kai a me ka ua mea he holokai. A ua noi maila e hōʻike aku i kekahi kiʻi um, o kahi meʻe o mākou, a ʻo ke kumu nō ia kiʻi um, i lalo o ka ʻohana, ma muli o ka hele mau ʻana i kai um, i koʻu wā e kamaliʻi ana a e kēia wā nō hoʻi i, i makua aʻe nei, um, ua hele a kuluma a kamaʻāina nō hoʻi a he ake e holo um, i kai, i ke kai hohonu, a ua laki a pōmaikaʻi nō hoʻi kaʻu holo ʻana ma kai me kēia wahi meʻe oʻu, ʻo ia nō ʻo ʻAnakala Bruce uh, Mealoha Blankenfeld, ke kanaka uh, hiapaʻi ʻole uh, o ka holo kai mai Hawaiʻi a puni ka honua. Um, a no laila, ʻo ia nō ʻo ʻo ia ala, a ma kā, ma, kā māua huakaʻi holo maiā ʻApelika Hema a i Brazil. No laila, kēia kiʻi kahi mokupuni liʻiliʻi i waenakonu o ka, um, o ka Atlantic. He aha ia? Yeah. Kapa ʻia wau i, i kēlā huaʻōlelo uh, ma ka huakaʻi ʻo ka ʻAtalanakila. ʻO ia nō. Uh, e, hakuhia, hakuhia. Um, a kēia kiʻi kolu, uh, ʻo ia nō ka heiau nui o Oʻahu nei, ʻo Ulupō nō hoʻi, kahi a ma o ka Wailana a ka hui nō hoʻi o mākou, um, ʻo Ka Ulu a Kalana, uh, ke mālama mau ai um, ka heiau nui o Oʻahu nei um, a me ka ʻāina a puni o ia heiau. Ah, ʻo ia. Hoihoi a nani loa. ʻAe. Ua pōmaikaʻi ʻoe i ka wahine maikaʻi, hiki iā ʻoe ke holo aku, e? ʻAe, pololei. Pololei. Maopopo iaʻu. He pōmaikaʻi hiki iā ʻoe ke hoʻomau i kou aloha ʻae i, i kēia, i nā loina o ke kai. Um, i ke alo o ko kākou poʻe kūpuna, ua waele, waele ʻia nou. Yeah, no laila, yeah, nui ka mahalo. Pehea ʻoe, Maia? Oh, maikaʻi nō kēia. Pehea ʻoe ke kumu? ʻOia mau maikaʻi loa. Hauʻoli lā mei, hauʻoli lā lei. Hauʻoli lā mei. ʻAe. No laila, ʻo, ʻeā, ʻae. ʻAe, so ʻo ʻoe ke kōkoʻolua o kēia ka, o kēia uʻi. A no laila, hiki paha iā ʻoe ke wehewehe mai i kou, i kāu hana, a me kou wahi, kou one hānau a pēlā aku. Hiki nō. Um, I ka hoʻomākaukau ʻana i no kēia papahana, ua noi ʻia mākou e koho i kahi mau kiʻi o ka meʻe, o kahi kiʻi o ka wā kamaliʻi. Noʻonoʻo wau, oh, e koho paha wau i kahi mau kiʻi o koʻu mau piko, nā mea e paʻa pono ai wau i ka ʻāina, i ke aloha a kēlā ʻano. So, ʻo kēia kekahi mau piko oʻu, ʻo ka mua, um, ka piko o ke Koʻolau, ʻo ia hoʻi ʻo Konahuanui, ʻo ia ka mea kiʻekiʻe loa o nā Koʻolau ma Oʻahu. A pōmaikaʻi nō wau um, no koʻu wā kamaliʻi a i kēia manawa, noho wau i ka pohu laʻi o kēia piko o ke kuahiwi. Um, a, a he mea maikaʻi loa kēlā noʻu. Uh, I ka puka ʻana i waho o ka hale, ʻike wau i kēia piko a oh, ka nani. nō ka na, na ka naʻau. ʻAe. Um, kekahi piko oʻu, ʻo ia nō ʻo koʻu makua hine aloha nui ʻia, a haʻo nui mm. ʻia nō hoʻi, ʻo Kalemakana Lency, kona inoa. Um, and he wahine puni kahakai, he wahine puni heʻe nalu, um, piʻi kuahiwi kēlā ʻano, so manaʻo wau e koho i kahi kiʻi uh, ona a uh, ʻo māua ma kahakai. So ʻo wau nō kēlā kamaliʻi uh, e noho pū ana me ia. Uh, ua koho nō hoʻi wau i kēia kiʻi ʻoiai he meʻe ʻo ia noʻu. Um, he wahine mai ʻAmelika mai, akā i kona neʻe ʻana mai i Hawaiʻi, uh, hānau ʻia kahi mau keiki, kahi mau kaikamahine Hawaiʻi, uh, ua koho ʻo ia e hoʻi i ke kula nui a aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Uh, ah, ʻo ia kaʻu haumāna. ʻAe, ʻae, oh, pōmaikaʻi ʻo ia i ka noho ʻana i ka papa, auē. And ʻo wau pū, so ua hele pū wau me ia i nā papa like ʻole, ka papa kamaʻilio ma Kahakai o Ala Moana. ʻAe. Hoʻomanaʻo ʻoe, ʻeā? Hoʻomanaʻo wau, ka wā leʻaleʻa loa. ʻAe, huakaʻi wau. Me Puakea. ʻAe, me Puakea a kāna mau manu e noho ana ma kona poʻohiwi. ʻAe. He mau haliʻa aloha. ʻAe. E, e. Ma muli o kēlā uh, holo pū ʻana me ia i ʻō a i ʻaneʻi ma ke kaiāulu ʻōlelo Hawaiʻi, pēlā i ulu ai ka hoi i loko oʻu e, e aʻo i ka ʻōlelo makuahine oʻu. No laila, um, mahalo nui wau iā ia, a i ia wā like, ua hoʻoholo ʻo ia e hoʻokomo iaʻu i loko o kahi hālau hula ma Kailua nei, um, and ua koho ʻo ia i um, ka Hālau Mohala ʻIlima. So, ma kekahi kiʻi, ʻo ia kaʻu mau kumu hula, kaʻu mau meʻe ma kekahi ʻano, ʻo Kumu Mapuana de Silva a me Kumu Kihei de Silva, and uh, palena ʻole koʻu mahalo a aloha iā lāua. Pēlā wau i aʻo ai i nā mele, pēlā wau i ʻike maka ai i ka pilina o ke kanaka me ka ʻāina ma o ka hula, ma o ke mele ʻana. Um, and pēlā i aʻo ai i nā moʻolelo no kuʻu ʻāina hānau ʻo Kailua. Um, mm. So, kēia mau piko oʻu, pēlā wau i paʻa pono ai i ka ʻāina me kēia mau uh, loina Hawaiʻi. So, mm. mahalo nui wau iā lākou. A ua pōmaikaʻi hoʻi i ka nānā ʻana i ka ʻai kole aku nei, ua ʻike ʻia nō ʻo Kaikina, ʻeā, kamaʻilio mau ʻo ia no kona mau mākua, ʻeā. ʻAe. ʻŌili mai, ʻōili mai ʻo Mapuana ʻelua manawa kēia pule. Oh, he meʻe ʻo ia no Kailua nei. He meʻe. E, yeah, hana nui ʻo ia, hana maikaʻi ʻo ia, nui ka mahalo o mākou iā ia i kona hana maikaʻi no kākou ka lāhui. ʻAe. No laila, kēia manawa Maya, he kumu ʻoe ma ke kula nui, o ua pau kēlā, mau nō? ʻAe, mau nō uh, kaʻu hana ʻana ma ke kula nui, uh, ma ke Keʻena ʻŌlelo Hawaiʻi o Kawaihuelani. Akā, ʻaʻole wau he kumu aʻo, Kākoʻo wau i nā kumu i ka hoʻomohala haʻawina, a ʻo ia ke ʻano o kaʻu hana. And mau nō wau ma laila, so hana wau ma ke kula nui, a hana nō hoʻi wau ma ke kaiāulu me kuʻu kōkoʻolua ma, ma, um, ma Kailua, ma ka mole o Ulupō. So, ʻae, pōmaikaʻi, well, a paʻahana kekahi. paʻahana nō, ʻae, a he makuahine. ʻAe, he makuahine. A he makua kāne. Like me nā wāhine Hawaiʻi he nui, uh, paʻahana a uh, hana nui, so hoʻāʻo wau e hahai i nā wāhine i waele mua i ke ala. Uh, naʻu nō e hahai iā, iā ʻoukou. Iā ʻoukou. Ah, a hiki ke hana i nā mea a pau. Hāpai ka pēpē, holo i ʻō i ʻaneʻi, hana i nā mea like ʻole. ʻAe, maopopo. Mahalo nui iā ʻoe, Maya. A pehea ʻoe, Noʻeau? Hey, aloha mai ʻoukou. Uh, mahalo nui ke kono ʻana mai. Yeah, pehea ʻoe, ma hea ʻoe e noho ai kēia manawa? A, aia nō wau ma ka ʻāina o Hāmākua, ka ʻāina kulāiwi hoʻi o kuʻu mau kūpuna, a ke noho nei wau i ka hale a ma kēia ahupuaʻa o Pahukiʻi nō hoʻi. Ah, a pehea ʻoe, hele ʻoe i ke kula ma laila, ua puka ʻoe mai ke kula ma Hawaiʻi? A, ʻo ia, ua hele wau i ke kula ma, well, i koʻu wā kamaliʻi, hele wau i ke kula ma Hilo, a kēlā kula ʻo Saint Joseph. A ke kula haʻahaʻa, a ma hope, ua hele aku wau i ke kula kiʻekiʻe ma uh, Kamehameha, ke kula kiʻekiʻe o Kamehameha ma Keaʻau ma Hawaiʻi nei. Oh, oh, oh. Oh, ua aʻo wau i kekahi mea hou, ʻaʻole wau ʻike kēlā. Aia, aia nō wau i kēlā papa mua ma kēlā kula kiʻekiʻe. Oh, kekahi mau makahiki aku nei. A, ʻo ia, ʻo ia. A, ʻo ia. No laila, hea, wehewehe mai no kēia mau kiʻi nani loa. A, ʻo ia, mahalo nui. A, e like me kā nā kuaʻana i haʻi aku, um, he wahi mahalo kēia iā ʻoe e ke kumu a iā Kanaeokana hoʻi ka, ke kono ʻana mai kēia wahi keiki, kēia wahi haumāna hoʻi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, e, e komo pū me ʻoukou kēia papahana. A kēia mau kiʻi, um, a e hoʻomaka wau me ka ʻāina, a kēlā kiʻi nui. A ʻo Hāmākua nō, Hāmākua kihi loa, Hāmākua ʻāina wakawaka, Hāmākua o nā pali lele koaʻe hoʻi. A aia i luna, a kēlā piko ʻo ka piko o Wākea, paʻa i luna, a nā kumu pali lele, nā kumu pali hoʻi ma lalo, ʻo ia ka mole o ko mākou ʻāina. A kulāiwi nō, kuʻu ʻāina aloha. A ma laila nō au e noho nei, ma laila nō au e ʻauamo nei i ke kuleana o ka mālama ʻāina. A i hoʻoili ʻia ma luna oʻu, ma luna o oʻu mau hoa, um, e oʻu mau kūpuna. A no laila, e hoʻomaka wau me ka hoʻolauna ʻana iho ia i kēia mau kiʻi, ʻo kēlā kiʻi ma ka hema, a ma luna nō, ʻo ia nō kuʻu kupuna kāne kuakahi, a ʻo kēlā keiki ma kēlā kiʻi, ʻo ia kuʻu makua kāne. A ʻo Charles Leon Peralto kona inoa, ka inoa o kuʻu kupuna kāne kuakahi, a ʻo Joe, Joel Peralto ka inoa o kuʻu makua kāne. A, a ua koho wau i kēlā kiʻi, no ka mea, ua A i kēia mahina, kēia mahina, o, a, kēlā mahina aku nei, actually, ʻo ʻApelila, ua hānau ʻia lāua. Um, a ʻo kuʻu kupuna kāne kuakahi, um, ʻo ia ka mānaleo hope i ko mākou ʻohana. ʻAʻole ka hope loa, akā, ʻo ka hope. A no laila, um, he nui kuʻu aloha, kuʻu mahalo iā ia, a i kēia hoʻopuka ʻana i ka ʻōlelo kumu, ka ʻōlelo kanaka, a hoʻomanaʻo wau iā ia a i kēlā wā a o kona a, ola, a, a ʻaʻole hiki iā ia ke ʻōlelo Hawaiʻi me, a, me kēia. Yeah. A, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ʻo ia me nā hoa, me, ka, me kekahi o kona ʻohana. A, peʻe ʻo ia i kēlā mau mea e, a nā huna. Um, ʻano hilahila ma kekahi ʻano. A no laila, a, mahalo nui wau i kuʻu mau kumu, a kuʻu mau mākua, a i ka paipai ʻana iaʻu e, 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 um, e hahai i kēia kuamoʻo, kēia ala o ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi me nā loina Hawaiʻi, me ka ʻike Hawaiʻi hoʻi. Um, no laila, he meʻe ʻo ia noʻu, a he mau meʻe nō hoʻi koʻu mau mākua aia lāua uh, ʻo Joe lāua ʻo Valerie Peralto, uh, koʻu mau mākua, he mau meʻe lāua noʻu. Um, mai koʻu wā kamaliʻi, aia wau ma laila, a ua hānau a hānai ʻia wau ma ka ʻāina o kaulana i ka ua uh, Kanilehua o Hilo hoʻi. Um, aia kuʻu māla mua, māla ʻai mua ma hope oʻu i loko o kēlā kiʻi. Um, ʻo ia ka mea mua i aʻo ʻia ai e nā kūpuna. Uh, ua aʻo mai kuʻu kupuna kāne ma ka ʻaoʻao o kuʻu makuahine iaʻu i kēlā ʻano mālama ʻana i ka ʻāina, kēlā mahi ʻana i ka ʻai. Uh, i kuʻu piha nā makahiki he ʻelima iaʻu i kēlā kiʻi. Um, But, yeah, mahalo nui wau i koʻu mau mākua, no ka mea, mai kēlā wā a hiki i kēia wā ʻānō, mau nō ko lāua kākoʻo ʻana iaʻu i kēia ala, ma nā ala aʻu e, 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 e hahai aku ai ma ka ʻimi naʻauao. uh, ma ke kula hoʻi, ke kula nui, a hiki i kēia wā i ka mālama ʻāina, ka mālama kaiāulu, um, mau nō lāua ma koʻu ʻaoʻao, uh, he mau hoa hele, he mau kākoʻo, he mau kumu hoʻi, uh, no laila, yeah, nui koʻu aloha iā lāua. E, piha, piha aloha. Yeah. Yeah. E, a he aha kēlā mau mea i kanu ʻia i loko o kāu māla hoʻokahi mua loa? Yeah. Uh, ua, ua kanu ʻia ka ʻuala, ʻo ia kekahi mea Hawaiʻi uh, i loko o kēlā māla, akā, ʻike ʻia, um, a poina ka, ka huaʻōlelo Hawaiʻi, a ʻo ka, ʻo ke corn hoʻi. Yeah, kulina, ʻo ia ke kulina. A me ka tomato hoʻi, ʻo ia, ʻo ia nā mea um, ʻelua i ulu a māhuahua ma kuʻu māla ʻai uh, mua ma laila. Uh, ma ka ʻāina ʻo Waiākea Uka uh, ko mākou ah. manawa. ʻO ia. Uh, no laila, ua, ua ʻike ʻoe i ka hua i kou wā liʻiliʻi, no laila maopopo leʻa iā ʻoe ka waiwai o ka ʻāina i ia wā. ʻAe, hiki ke ʻai mai kēia, mai ka ʻāina. Kekahi poʻe keiki, oh, minamina, ʻae, ʻaʻole maopopo iā lākou no ka ʻāina mai kēia mau mea, noʻonoʻo lākou mai ka hale kūʻai nō. No laila, uh, Kekahi manawa, noʻonoʻo kākou he mea ʻole kēia, akā he mea nui nō no kākou kēia manawa. ʻAe, a ʻike wau i nā kanaka like ʻole ma ma Facebook, ma Instagram, ma ka nūhou e kanu ana, kanu ana i nā mea like ʻole kēia wā, ʻoiai ʻike leʻa lākou he waiwai ko ka ʻāina. ʻAe. No laila, yeah, mahalo nui i kēlā. And, you know, just loving your kamaʻapuki. Ah, ʻUlaʻula. Yeah. Ah, Maikaʻi. A ʻo wai kēia koko, koko o ko ʻolua? ʻAe, a ma, ma kekahi ʻaoʻao o kēia, um, kēlā kiʻi, ʻo, ʻo ia koʻu koku, kōkoʻolua aloha, kaʻu wahine, ʻo Hailey Kaiʻiliehu kona inoa. A he kākoʻo a he kōkoʻa nō ʻo ia a ma kēia, ma nā hana a pau aʻu e hana nei, aia nō ʻo ia ma koʻu ʻaoʻao, a he alakaʻi ʻo ia a naʻu. A, a ma luna o, o kēlā kiʻi o māua, a kekahi kiʻi o, o kēia mau wāhine ʻekolu a ma ka ʻaoʻao hema ʻo ia ʻo Hailey ka, uh, koʻu kōkoʻolua a i waena ʻo ia kona kupuna wahine ʻo uh, Grammy kona inoa uh, Grammy he kupuna ʻo ia aia lāua i kēia manawa ua ʻakahi nō a hoʻi wau mai ka ʻāina mai mai Koholālele aia lāua e mālama nei i ka ʻāina kēia manawa No laila, ua hoʻokuʻu ʻia kēia wahi kauā, kēia wahi komo pū me ʻoukou. He wahine maikaʻi kaʻu e like me Kaleo. Ma ke, ke, ke mau nei kāna hana kēia manawa. A ma kekahi ʻaoʻao ʻana, ʻo ia kekahi makuahine o, o māua, kekahi ʻanakē hoʻi ʻo ʻAnakē Loke Aupichi. Um, A he mau meʻe lākou me ka ʻohana. Um, a ua lilo kēia i wahi keiki hānai, kekahi kupuna hānai a kēia kupunahine, kēia makuahine. Uh, a he mau kumu nō hoʻi lākou uh, noʻu kekahi. Uh, no laila, e lawe pū uh, wau me lākou me aʻu kēia. Maikaʻi. O piha, piha kēia mau kiʻi i kāu mau moʻolelo. A nui kuʻu mahalo iā ʻoe. Pehea, ʻōlelo Hawaiʻi kou ʻohana? Aia ke, aia kekahi e ʻōlelo Hawaiʻi ana i loko o kou ʻohana? A kēia manawa, he mau hoahānau, a akā, ʻaʻole i aʻo ʻia koʻu mau mākua, koʻu kaikuaʻana, koʻu kaikuahine, a ʻaʻole lākou i aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A kaʻu wahine, ʻōlelo ʻo ia, a no laila, yeah, he um, kekahi manawa, he ala mehameha kēia ka, ka ʻimi naʻauao ma kēia ʻano, akā, Ua pōmaikaʻi wau i ka, i nā kumu a me nā hoa hoʻi, nā hoa hele hoʻi ma kēia, um, kēia ala o ka ʻimi naʻauao ma ka ʻike Hawaiʻi me ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. Mai hopohopo, um, e hiki mai ana ka lā, no ka mea, kēia manawa, aia kaʻu, koʻu tita, koʻu kaikuaʻana i loko o kaʻu papa. A nui kona mahalo, kona aloha i ka ʻōlelo a hi, a mākaukau ʻo ia kēia manawa. A piha kuʻu naʻau i ka ʻoliʻoli no ka mea, ʻo au hoʻokahi keiki i loko o ka ʻohana i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi me kuʻu makuahine, koʻu tūtū, akā ʻo mākou wale nō. No laila, kēia makahiki oʻu, ʻike wau. No laila, Mai kali a pau nā niho, ʻo ia ka, ʻo ia ka ʻōlelo kēia manawa. But e hiki mai ana ka lā. Ke, ka hapanui o ka manawa, maopopo iā lākou, ʻaʻole paha hoʻopuka i ka ʻōlelo, akā, ma, ke lohe lākou i ka ʻōlelo, maopopo nō. No laila, pehea, e nānā kākou i ka, i ke kiʻiaka hou, ʻo ia hoʻi ʻo Hui Mālama i ke Ala ʻŌlili. Wehewehe mai i kāu moʻolelo no kēia poʻe kiʻi. Ah, mahalo nui. ʻAe, uh, he lālā kēia uh, no kēia hui, he hui mālama ʻāina, he hui aloha ʻāina ma kekahi ʻano hoʻi, ʻo Hui Mālama i ke Ala ʻŌlili ka inoa. Uh, ua hoʻo, hoʻokumu ʻia kēia hui uh, ma ka makahiki 2011 uh, e kēia mau ʻohana, kēia mau kānaka hoʻi, kēia mau hoa aloha ʻāina. Uh, Ua, ʻaʻole i hiki iaʻu ke koho hoʻokahi kiʻi wale nō, a no laila, koho i kēia mau kiʻi ʻehā, a no ka mea, ʻo, ʻo kēlā kiʻi ma ka hema ma luna, um, me nā uh, pulu, paluletī ʻōmaʻomaʻo, ʻo ia kekahi mahele o nā ʻohana uh, mua i hoʻokumu ai kēia hui, um, ka ʻohana o kaʻu wahine, uh, koʻu mau mākua, koʻu mau hoahānau, a he mau hoa kekahi, he mau hoa aloha ʻāina no Hāmākua hoʻi. Um, aia nō mākou ma kēlā kiʻi uh, ma Koholālele, uh, ma kaʻe, ma, ma kaʻe, uh, kumu, ma kaʻe pali, ma kaʻe pali lele koaʻe hoʻi. Um, a kēlā mau kiʻi ʻē aʻe, ʻike ʻia um, kekahi mau uh, hoa, kekahi mau limahana kēia manawa o ka hui. Um, a ʻo ko mākou um, kumu, ke kumu o ko mākou hoʻokumu ʻana kēia hui, ʻo ia nō ka mālama ʻana i ka ʻāina a me nā kānaka o kēia kaiāulu uh, i ulu ai, i ulu ai ke aloha ʻāina um, i kēia ʻāina ʻo Hāmākua Hikina hoʻi. Um, ʻo Hāmākua ka moku, a ʻo Hāmākua Hikina kekahi ʻāpana, kekahi kalana hoʻi ma ka ʻaoʻao hikina o kēia moku. A he mau ahupuaʻa um, ma, ma loko laila, a ʻo kekahi ahupuaʻa ʻo Koholālele, kekahi ʻo Paʻauilo, aia ma laila nā ʻāina a mākou e mālama nei. A aia ma laila nā iwi o nā kūpuna o kēia mau ʻohana, a ko mākou mau ʻohana, no laila he, he ʻāina kulāiwi kēia no mākou, a he kuleana a ko mākou e mālama a e hoʻomau i kēia kuamoʻo o ka mālama ʻana i kēia mau ʻāina, ʻo ia ke kumu o ka hoʻomaka ʻana. A, ʻo ia. Maikaʻi, a he aha kā ʻoukou hana i loko o kēia kiʻi me ka mea ʻai? ʻIke wau i kuʻu hoa ʻo Kalaʻi Honda. Ah, ʻo ia. ʻO ia nō. ʻO ia. A kēlā kiʻi, um, e, he, uh, he lālā kekahi o um, kumu uh, ʻanakē hoʻi Liana Honda, aia ʻo ia ma ka Board of Directors nō hoʻi no ko mākou hui. A uh, kēlā lā, ua uh, hoʻomākaukau ʻia nā mea ʻai um, no ka holo ʻana o ka waʻa o Makaliʻi, uh, kēlā kau aku nei, uh, ua holo lākou a i Mokumanamana. Uh, no laila, uh, kākoʻo ko mākou hui iā lākou ma ka hoʻomākaukau ʻana i kekahi mau pūʻolo ʻai, um, he, uh, he kupa uh, patele ma, ke, ma nā ʻōmole, uh, a ma kekahi ʻaoʻao he, um, he ʻulu pasta nō hoʻi. Uh, ʻo ke, ʻo ke, kekahi um, pahuhopu o kēlā papahana, uh, hoʻomākaukau ʻia nā mea ʻai a pau me nā mea um, i ka ʻāina. Mai kēlā ʻāina mai. Uh, ʻia ma kēlā ʻāina, uh, hānai ʻia ma kēlā ʻāina, no laila ka pūʻā, ka ʻulu, ka maiʻa hoʻi, a uh, kēlā mau mea no, no ko mākou ʻāina. Yeah. Ah, yeah. Ua hele, lele mai ʻo Keʻala, Kahuanui me Chad Paishon, yeah. Kapena. Ua lele mai lāua i ʻaneʻi e aʻo mai iā mākou um, e hoʻomākaukau i ka mea ʻai penei. No laila, um, yeah, nui ka mahalo. A manaʻo au, ua hoʻāʻo mākou i ka patele stew. Uh, no ka mea, ua lawe mai lāua i nā meaʻai like ʻole i hoʻomākaukau ʻia no ka holomoana. Um, lawe mai ke koina i hiki iā mākou ke hoʻāʻo. A ua ʻono loa nō, a ua maʻalahi loa ka hoʻomākaukau ʻana ʻoiai ua kuke ʻia a pono e ninini wale a hoʻomehana a ʻai, no laila, yeah, ua maikaʻi. A hauʻoli wau i ka moʻolelo o ka o kēia mea ʻai i kau ʻia ma ka ma ka waʻa, ʻoiai ua ʻike ʻia ka um, ka hui pū ʻana o nā kānaka o ke kaiāulu e kākoʻo i kēia holomoana, he nani, a nui kuʻu aloha Yeah, pā ka naʻau ke ʻike i kēia ʻano aloha i loko o nā kānaka e kākoʻo i kēia holomoana o lākou. No laila, um, yeah, mahalo nui. A pehea, ʻo wai hou aʻe? Oh, he aha? Kēia ka Ulu a Kalana. Nāna kākou i kā, kā ʻolua hana. Ah, ʻo ia. Eia nō. Mamake e wehewehe mai. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAe, mahalo. ʻO ia ka Ulu a Kalana, um, ʻo ia kekahi aliʻi o Kailua. Noho ʻo ia ma kahi o ka ʻumikūma, kenekulia 11. Um, um, wahi a ka moʻolelo, a ʻike ʻia nā kūkulu o Kahiki. A i ka hoʻi ʻana mai, lawe pū akula ʻo ia i ka lepo ʻai. Kapa ʻia kekahi manawa he lepo ʻai, he lepo palupalu, he lepo momona kekahi, a ua kau ʻo ia i ia lepo i loko o ka wai nui. A ma ia wā a hiki i pehea lā, i kahi mau makahiki aku nei paha, um, ua nui ʻino nā moʻolelo i kamaʻilio no kēia ʻano lepo, Uh, ua hānai ʻia um, ʻo Kamehameha mā um, i ka lepo ʻai, a ua lohe ʻia nō hoʻi kēia moʻolelo um, e Pauahi me Likelike, a holo maila lāua i Kawainui nei, a hoʻāʻo ʻo ia e ʻai i ka lepo ʻai, a wahi a lāua, ua ʻono loa, ua, um, yeah, ua, ua ʻākala ka waihoʻoluʻu a he ʻono nō ka puʻuke moni. Um, no laila, i ka hoʻokumu ʻana i kahi a hui a no ka mālama ʻana i kēia wahi ʻo Ulupō ma kaʻe um, o ka, o Kawainui, kahi loka iʻa nui um, o Hawaiʻi, Um, me ia ʻano uh, moʻolelo, ua koho māua ʻo Kawailani i kēlā inoa ʻo Ka Ulu a Kalana, ke kanaka nāna e lawe mai i ka lepo ʻai. ʻO ia nō ka mm. ʻano um, kā māua mea e noʻonoʻo nei i pono ai ka, um, ka, ka ʻai me ka iʻa a me ka wai no kēia ahupuaʻa a me kēia lāhui nō hoʻi. Um, no laila, ʻo ia nō ʻo Ka Ulu a Kalana ke, ke hoʻomanaʻo nei e ulu ana a lana ka lāhui, lana kēia wahi ahupuaʻa ma muli o ka nui o nā hana o ke kaiāulu, o ka hoʻoulu ʻai a kēlā mau mea. Maikaʻi, mahalo nui. ʻAe, ʻae. No, no laila, ke No, o, no ʻoukou a pau, ʻo ka mea nui ka, ka hoʻoulu ʻana i ka, i ka mea ʻai no ka, no ke kaiāulu, no ka mālama ʻana i ka ʻāina i mālama mua ʻia e ko kākou poʻe kūpuna. No laila, nui, nui ka mahalo i ko ʻoukou hana. No laila, ke nānā aku wau i ke kiʻi hou aʻe, aia kekahi poʻe e hana nei. Um, he aha ka hana hiki ke hōʻike mai i kēia hana? ʻAe. Yeah, e like me kāu mea i ʻōlelo ana iā kahi uh, noʻeau uh, ma mua, um, yeah, kākaʻikahi ka hoʻoulu ʻana o nā keiki i ka mea ʻai. Yeah, ua noʻonoʻo nā kamaliʻi no ka hale kūʻai uh, ka mea ʻai. A uh, ua lilo ia i mea i pilikia ai ka lāhui, yeah, noʻonoʻo wale nō um, Yeah, ma laila nō ka mea ʻai, eia kā, ʻaʻole i pili i ka ʻāina i, i uh, ulu ʻia nei ka mea ʻai, um, a ua lilo i pilikia i nā ʻano mea like ʻole. Um, no laila, ʻo ka hoʻoulu ʻana i ka mea ʻai kekahi, he ʻano byproduct nō ia o ka mea nui a mākou e hana nei, ke kanu ʻana i ke anoano o ke aloha ʻāina i loko o nā keiki a me nā ʻōpio, inā hiki ke hōʻike aku iā lākou um, i ke kumu nui, um, i ke koʻikoʻi o ka, o ka pilina o ke kanaka i ka ʻāina, um, e lilo ana kēia mea i kaula e hauhoa ai i nā, i nā ʻōpio, i, nā, i ka lāhui, i ka ʻāina. Um, a hana nō mākou, ua hoʻoulu nō i ke kalo, i, i kēlā ʻano mea ʻono o nā kūpuna, um, i mea e hauhoa ai i nā keiki. Uh, no laila, he ʻano, he ʻano byproduct wale nō ia, um, ke, ke kalo a me ka maiʻa a me ka niu. Um, ʻo ka hana nui ka hana ʻana me ke kaiāulu, uh, ka ʻōpio nō hoʻi. Yeah. ʻO kekahi pahuhopu nui o mākou, ʻo ia hoʻi ka pili hou ʻana o ke kanaka me ka ʻāina, ʻoiai pono kekahi i kekahi, ola ke kanaka i ka ʻāina, ola ka ʻāina i ke kanaka. And he mea nui kēlā ma Hawaiʻi nei, ma kahi pae a kahi pae, akā ma kuʻu ahupuaʻa o Kailua, auē nō hoʻi ē, ua uh, i ka wā kahiko, e like me ka wā a Kaʻuluakalana i holo ai ma ka moana, uh, oh, momona nō ka ʻāina o Kailua, a uh, nui ka ʻai, hiki ke hānai i ke aliʻi a me ke kamaʻāina, hiki ke uh, kamakaʻāinana, hiki ke, he aha lā, hānai i ko Kailua, a uh, i mm. ko Koʻolaupoko kekahi. Akā, i ka holo ʻana o nā makahiki, a uh, ka hiki ʻana mai o nā mea ʻē i Hawaiʻi, ua loli ke ʻano o Kailua um, i ke ʻano o ka noʻonoʻo o ka Hawaiʻi. Me he mea lā, ʻaʻohe Hawaiʻi ma Kailua, ʻaʻohe hana Hawaiʻi ma Kailua. Auē, ua pau kēlā wā, he mau haliʻa aloha wale nō. So, kekahi pahuhopu nui o māua, o mākou ma Kaʻuluakalana, hoʻāʻo nō e hoʻi hou i nā moʻolelo no Kailua i mea e hoʻomanaʻo ai i ke ʻano o Kailua ma mua i hiki ke ʻike maka ai a wānana ai i ka ke ʻano o Kailua e hiki mai ana i uh, hiki ke hoʻoulu hou i kēlā ʻano ma Kailua. No ka mea, ua pau kekahi mau mea, akā mau nō ka wai ma Kawainui, mau nō ke kū ʻana o Ulupō, Mau nō ke kahe ʻana mai o ka wai puna ma ka mole o Ulupō. Um, mau nō nā ʻohana Hawaiʻi ma Kailua. Kākaʻikahi ma kekahi manawa, noho mākou i nā kūʻono like ʻole akā mau nō. So, hoʻāʻo nō e hoʻōla hou i nā loina Hawaiʻi um, ma Kailua nei. ʻAe. ʻAe. Maikaʻi. Yeah, hoʻi nei ka lāhui i kēlā ʻaoʻao. ʻAe. Mai makaʻu. Mai makaʻu. ʻAe, he mau kīpuka, he mau kīpuka uh, kā mākou o Noʻeau mā kekahi a nui ke kamaʻilio ʻana no ka ua mea he uh, He kī, he ʻano kīpuka collective kēia. Uh, ua puni kā lākou ʻāina i ka eucalyptus, e a ʻo ia ke kīpuka ma laila a ma Kailua nei, ua puni yeah. kēia wahi ʻāina i ka hale a kēlā ʻano mea, so he ʻano kīpuka kēia kekahi. A like a like ma kekahi mau ʻano, a he ʻokoʻa ma kekahi ʻano kekahi. He mau yeah, ma ia kīpuka e laha ana. ʻAe. E laha ana ka waiwai. ʻO ia, ʻo ia ka ʻiʻini o kākou, ʻae. Mai kēia mau wahi liʻiliʻi e ulu ana a laha ka nani o kēia ʻāina a, a me ke aloha ʻāina. Nui, um, nui ka poʻe e noʻonoʻo ana kēia mau lā, uh, ke, ʻo ke aloha ʻāina like me ka mālama ʻāina. ʻO ia kekahi māhele o ke aloha ʻāina. Akā, ʻo ke aloha ʻāina, pono e aloha i ka ʻāina, a i nā mea a pau. No laila, um, ʻo kā ʻoukou hana i loko o kēia mau kaiāulu, he mea nui no nā keiki, no nā kamaliʻi. A e, e ʻike i loko o ko lākou naʻau ka waiwai o ka ʻāina. ʻAe. ʻAe, pololei. A nui kā mākou ʻōlelo ʻana no ka ua mea he aloha ʻāina, a ma kekahi ʻano hiki ke hoʻopuka wale i kēlā mau huaʻōlelo, ʻo ka nīnau e nīnau aku ai i nā, i nā ʻōpio, he aha kā, he aha kā kākou hana e aloha ai ka ʻāina iā kākou? E, he manaʻo maikaʻi kēlā, mai, maikaʻi kēlā nīnau. ʻAe. Pololei ʻoe. ʻAe, a pololei ʻoe nō hoʻi, ʻaʻole pili wale nō i ka mālama ʻāina, pili i nā ʻano mea like ʻole i, i, uh, i kau ai kākou um, i ke ala kūpono o ka, o nā kūpuna no kēia wahi ʻāina. E, pololei. A, a me kēlā, ʻike wau i kēia um, ʻōlelo, na. Nā noʻeau paha, ʻae kēia ʻōlelo e, e lilo i nuʻukia no ʻoukou ma kā ʻoukou hana, ʻae, a um, Joseph Poepoe. No laila, hiki paha iā kākou ke nānā i ia kiʻi me kēia ʻōlelo i hiki iā ʻoe ke wehewehe mai iā mākou i ka hoʻokahua ʻia ʻana o kou uh, kauhana i loko nō o ka manaʻo o kēia. ʻAe, mahalo. Ua, ua lilo kēia mau ʻōlelo i, i wahi uh, lama kuhikuhi ma kekahi ʻano no mākou. Uh, ua kākau iho ʻia kēia ʻōlelo e Joseph Mokuʻōhai Poepoe ma ka makahiki uh, 19 uh, me, me ʻeono uh, ma kēlā nūpepa ʻo Ka Naʻi Aupuni. A uh, wahi āna, ʻo, ʻo, ʻo ka inoa o ke, ka ʻatikala o kēia uh, mea, ʻo ka moʻolelo o kou ʻāina ʻōiwi. A wahi āna, ʻeā, ʻo ka mākaukau ma nā moʻolelo o kou ʻāina makuahine, ke keʻehina ʻike mua ma ke kālaiʻāina i hiki ai ke paio no ka pono o ka noho aupuni ʻana. A kāhea hou aku ʻo ia i ka lāhui me kēia, E kū mai ʻoukou ma nā alanui a nānā e nīnau hoʻi no nā kuamoʻo kahiko, ʻauhea ka ʻaoʻao maikaʻi? E ka lāhui, pehea lā e hiki ai iā kākou ke nīnau i ka ʻaoʻao maikaʻi, ke ʻole e paʻa iā kākou ka moʻolelo kahiko o ko kākou ʻāina aloha? A no laila, e, mahalo nui i kēia ʻōlelo a Poepoe, a, a he, he nīnau maikaʻi kēia no kākou kēia manawa kekahi. ʻEā, pehea lā, pehea lā e hiki ai iā kākou ke, ke koho i ka ʻaoʻao maikaʻi, i ke kuamoʻo pono uh, o ke aloha ʻāina hoʻi, uh, ma nā koho a pau, pili i ka ʻāina, pili i ke kaiāulu, i ka ʻohana, i ka lāhui hoʻi, ke paʻa ʻole iā kākou kēia mau moʻolelo o ko kākou ʻāina. A, no laila, ʻo ia kekahi kumu o ko mākou huli ʻana, a ʻimi ʻana, a hana noiʻi ʻana no nā moʻolelo o ko mākou ʻāina, nā moʻolelo kahiko hoʻi. No ka mea, e like me kā Kaleo Kamaea i haʻi aku ai no ko lākou ʻāina ʻo Kailua, ua lilo, a ua loli ka ʻāina ʻo Hāmākua kekahi no nā makahiki he nui, a ua loli a ua lilo i ka i nā hui mahi kō, ua lilo a i nā hui hānai pipi hoʻi. A ma kekahi ʻano, ua nalowale kēia mau moʻolelo kahiko o ka ʻāina, a na mākou hoʻi nā pulapula o ka ʻāina e ʻauamo aku i kēlā kuleana o ka huli hou a i ka ʻimi hou ʻana i kēlā mau uh, moʻolelo, e aʻo mai iā mākou, iā kākou hoʻi, pehea lā kākou e holomua aku ai i ke kuamoʻo pono o ke aloha ʻāina no, no kēia ʻāina, no ka mālama ʻana i ka ʻāina, a e like me kāu e ke kumu, ʻo ka mālama ʻāina kekahi māhele o ke aloha ʻāina, a i koʻu wahi manaʻo, ʻo ka haku moʻolelo, ʻo ka haʻi moʻolelo, kekahi māhele o ke aloha ʻāina nō hoʻi. A ma laila nō e ʻike ai kākou pehea lā kākou e holomua aku ai me ka pono a ma kēlā ala kūpono o ke aloha ʻāina. He, he māhele nunui nō. Yeah. Mahalo, mahalo nui. A pehea, um, oh, he aha kēia? Kala mai, he nīnau kaʻu, akā, hoʻomau, hoʻomau. A maikaʻi kēia, no ka mea, ʻo kekahi, um, ʻo, ʻo ka moʻolelo, ka moʻolelo, nā moʻolelo o ko mākou ʻāina ʻo Hāmākua, ʻo ia ke kahua, ke kahua o ko mākou hana. Uh, a ʻo kekahi moʻolelo, a he mau moʻolelo no ko mākou ʻāina, ua kaulana ko mākou ʻāina ʻo Hāmākua, a Ua koho wau i, i, i hoʻokahi ma, uh, moʻolelo e, e kamaʻilio ai no kēia uh, wahi mea. No ka mea, um, ʻo kēia moʻolelo, um, he, he moʻolelo nui a he moʻolelo koʻikoʻi hoʻi no mākou, a he kahua nō no ko mākou hana a pau i ka hoʻokumu ʻia ʻana o, ke, o ka hui, i ka hoʻokumu ʻana i nā polokolamu, a nānā kākou i kēia moʻolelo no ʻUmi a Līloa, ke aliʻi kaulana o Hawaiʻi, ke aliʻi kaulana o Hāmākua nei. A piha nō hoʻi kēia moʻolelo i nā waiwai, i nā hunahuna ʻike waiwai mai nā kūpuna mai. A I kēia mau kiʻi, i hiki ke ʻike i kekahi mau hana o ko mākou hui pili i kēia moʻolelo a pili nō hoʻi i nā haʻawina i loko o kēia moʻolelo. A ʻo kekahi mau haʻawina nui, ʻo ia ka mālama ʻana i ke kanaka nui i ke kanaka iki. Ka mālama ʻana i ka ʻelemakule, i ka luahine, i nā keiki makua ʻole, ka mea maʻi, a ka mālama ʻana i ke akua, ka mālama ʻana i ka ʻāina, a me ka hānai ʻana i nā kānaka. ʻO ia kekahi mau haʻawina nui o kēia moʻolelo i ko mākou heluhelu ʻana, i ko mākou hoʻolohe ʻana, a nānā pono ʻana i kēia moʻolelo o Kupuna. A no laila, ua pena ʻia nā kiʻi nui ma kēia kaiāulu pili i kēia moʻolelo, he wahine pena kiʻi kaʻu wahine ʻo Hailey, aia ʻo ia ma laila e, e pena nei i kēia kiʻi. Aia kēia kiʻi nui he mural nō hoʻi um, ma ke kula ʻo Paʻauilo uh, i uka pono oʻu i kēia manawa. A ua hoʻokumu ʻia i wahi polokalamu mālama i nā keiki ma hope, ma hope o ke kula, he after school program, kapa ʻia ʻo Hoʻāma, a aia lākou kekahi mahele o nā keiki ma kēlā kiʻi ma ka ma ka ʻaoʻao ʻākau. A ua mālama ʻia kahi hana keaka a no ka moʻolelo o ʻUmi-a-Līloa i kekahi mau makahiki aku nei, a ua haʻi aku lākou i ke kaiāulu, i nā ʻohana hoʻi, i kēia moʻolelo o ko lākou ʻāina, ko kākou, ko mākou ʻāina, ʻo, ʻo Hāmākua. A ma kekahi ʻaoʻao, ʻike ʻia ke, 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 ke kua o kekahi kumu kaulana o ka ʻāina, o kēlā hālau mōhala ʻilima, a ua kipa mai lākou iā mākou i Hāmākua nei kekahi mau makahiki aku nei. A ʻo ia kekahi hana, ʻeā, ka hoʻokipa ʻana i nā hoa, ka hoʻokipa ʻana i nā uh, hoa aloha ʻāina, nā ʻohana, a haʻi aku i nā moʻolelo. Ma kēlā mau ʻāina nō. Aia nō kēlā uh, moʻolelo uh, ma Hāmākua, haʻi nō mākou i kēlā mau moʻolelo o kēlā ʻāina, kēia ʻāina hoʻi. Um, a pēlā pū ma ka ʻāina o Koholālele uh, me nā keiki. ʻO ia kekahi mahele nui o ko mākou hana. Kēlā me kēia lā, hoʻokipa mākou i ka hui, a ka ʻohana hoʻi, a ma ko mākou ʻāina ʻo kekahi mahele o ka lā ka haʻi moʻolelo. A ʻo kekahi mahele o ka lā ka hana, ka huli ʻana ka lima i lalo. A he mau hoa kēlā, he mau kōkoʻolua kēlā, ka moʻolelo me ka mālama ʻana i ka ʻāina, no ka mea, ma laila e ʻike ai ke kumu o ka huli ʻana ka lima i lalo. No ke aha kākou e mālama i kēia ʻāina? No ke aha lā? Aia nō e ʻike ʻia ma, ma nā moʻolelo o ko mākou kūpuna, nā hua, inā mālama ʻoe i ka ʻāina, mālama ʻoe i ke kanaka, mālama ʻoe i ke akua, ʻo ia nā hua, aia nō nā hua, ʻike ʻia ma nā moʻolelo. Yeah. No laila, he mea ia e ʻike ai kākou kēia lā. Inā holomua a hahai aku nō hoʻi kākou i kēlā mau kuamoʻo kūpuna, a e loaʻa ana nō kēlā lei o ka lanakila, kēlā mau hua, e like me ʻUmi-a-Līloa i kona wā, i kona uh, noho aupuni ʻana. Uh, yeah. Mahalo, a ʻike wau i kēia kiʻi hou o ke kaikamahine, he aha kāna? ʻO, ʻo kāu kiʻi kēia? A, he, he keiki aia nō ʻo ia ma ka um, polokalamu ma hope o ke kula. Uh, he, he kaikamahine ʻeleu ʻo ia, a ʻo ia ke kaikamahine o kekahi o nā, nā hoa, nā limahana hoʻi o ko mākou hui. A ua koho wau kēia kiʻi no kēia uh, a me nā, nā ʻōlelo, uh, kekahi, kekahi mau huaʻōlelo, kekahi mau hopuna ʻōlelo mai kēlā uh, moʻolelo o ʻUmi-a-Līloa. Uh, ua koho ʻia kēia mahele o ka moʻolelo pili i kēlā wā o kona, o ko ʻUmi noho ʻilihune ʻana uh, ma kēlā ʻaoʻao o Hilo Palikū ma Waipunalei. A ua lilo kēlā ʻāina i kahi hānai kanaka o ʻUmi. A no laila, i ko mākou uh, kūkulu ʻana i ko mākou wahi hālau, uh, ʻaʻole he hālau um, ponoʻī me, e like me ka hale, akā he hālau nō ma ke ʻano um, hālau i, uh, aʻo i nā keiki. Um, ua nānā kākou i kēia moʻolelo, pehea kākou e holomua ai, he aha nā mea e pono ai ka hālau, ka, kahi hānai kanaka hoʻi. Uh, ʻo ia ka lokomaikaʻi, ka mahi ʻai ʻana, uh, ke aʻo ʻana i nā kanaka, a ka mālama ʻana i ke kanaka nui, ke kanaka iki, a pēlā aku. ʻO ia. Mahalo. ʻIke wau i ka waiwai i ka i ke kālele ʻana i ke kaukaʻi ʻana o ʻoukou i nā moʻolelo kahiko o ko kākou poʻe kūpuna he mea nui no ko ʻoukou um, polokalamu. No laila, ʻike wau no um, no ʻolua e Kaleo me Maya um, kēia mau moʻolelo i hōʻike ʻia, no laila, e nānā paha kākou, haʻi mai ko ʻoukou manaʻo no kēia mau moʻolelo. ʻAe, mahalo nui. Um, so, ʻoiai, ʻo ka pahuhopu nui o Ka Ulu a Kalana, ʻo ia hoʻi ka kākoʻo ʻana i nā kanaka e pili hou i ka ʻāina e, a e hoʻoulu aku ai i ke aloha ʻāina i loko o ka naʻau o ke kanaka, a um, pehea mākou e hana ai, uh, kekahi huli ka lima i lalo, kekahi ka hoʻoulu ʻana i ka ʻai i mea e piha ai ka ʻōpū, a ʻo kekahi e like me ka noʻeau, ʻo ia hoʻi ka haʻi hou ʻana i nā moʻolelo ma ka ʻāina o Kailua, no ka ʻāina o Kailua, me ka ʻāina o Kailua. Yeah, ʻaʻole māua, ʻaʻole mākou nā kanaka nā mea wale nō e haʻi aku ai nā moʻolelo. Kōkua nō ka ʻāina i ka haʻi moʻolelo ʻana. So, ʻo ia kahi hana nui a mākou, uh, noho ma kaʻe o Kawainui, a kamaʻilio a haʻi hou i ka moʻolelo no Makalei, ʻoiai pili loa kēlā moʻolelo, mai laila mai i kupu mai kēlā moʻolelo ma kēlā ʻāina nō. Uh, so he, he kupaianaha ka noho ʻana, e like me ka moʻolelo no Hiʻiakaikapoliopele. Ua kipa nō ʻo ia iā Kailua i kona huakaʻi lōʻihi ʻana mai kahi pae a kahi pae o Hawaiʻi. I kona kipa ʻana iā Kailua, ua hele ʻo ia a ua māʻona nō ka ʻōpū i ka ʻai ʻana i ka lūʻau a kahi ka ʻanahau, a laila, ma mua o kona haʻalele ʻana, kū ʻo ia ma luna o ke kualono o Mahinui. Um, a kēia kiʻi, paʻi kiʻi ʻia ma lalo pono o Mahinui. Uh, so, ma kekahi ʻano ʻo kēia kahi a Hiʻiaka i kū ai, um, a haʻi hou i ka moʻolelo e pili ana iā Hiʻiaka a me kona ʻike maka ʻana i nā moʻo kiaʻi, nā moʻo wahine o Hauwahine me Kahalakea, nā kiaʻi o ka loko iʻa o Kawainui. So he mea nui ka haʻi hou ʻana i nā moʻolelo i nā keiki ma nā wahi i kupu mua ai kēia mau moʻolelo. Hiki ke haʻi aku, um, ua kū ʻo Hiʻiaka ma Mahinui, a eia nō ʻo Mahinui e kū nei i mua ou. Uh, ua uh, ʻauʻau nā moʻo ma kaʻe o Kawainui, a eia nō ʻo Kawainui ke waiho kāhelahela nei. A ʻO kekahi, ma kekahi ʻaoʻao, ʻo, ʻokoʻa ka ʻāina i ka wā o ia mau moʻolelo, ʻokoʻa i kēia manawa, hiki ke ʻike ʻia ma ke kiʻi, kēlā ʻāina pālahalaha ma waena o Olamana me uh, Mahinui, me he mea lā he ʻāina paʻa ia, akā ʻaʻole loa, aia nō ka wai ma lalo. So hiki ke haʻi aku i nā keiki, ʻo Kawainui kēia, he loko iʻa nō, ʻaʻole ia he swamp, ʻaʻole ia he marsh, He loko iʻa nō a na nā haku moʻolelo i aʻo mai ai iā kākou, i aʻo mai uh, ma ka moʻolelo o Makalei, ka moʻolelo o Hiʻiaka, he loko iʻa kēia. Akā, e nānā kākou, ʻaʻole hiki ke ʻike i ka wai. So, he aha kā mm. kākou hana i kēia manawa i mea e hoʻōla hou ai i kēia ʻāina mm. i kū hou i kona ʻano uh, o ka loko iʻa. So he mea nui nā moʻolelo, ʻeā? ʻAe. ʻO kēia ka mahalo. Nui paha nā leka mahalo iā ʻoukou, ʻeā? Yeah. Oh, a mahalo nui wau i kēia leka i loaʻa uh, mai a ke, kekahi keiki i komo i kahi papahana, kapa ʻia ʻo Ka Pahuhopu o Kawainui. He papahana ia papahana hoʻonaʻauao no nā kamaliʻi o Kailua um, uh, ma nā wā hoʻomaha ma ke kau kupulau me kau hāʻulelau kekahi. A uh, hiki ke ʻike ʻia ma nā kiʻi ma lalo o ia leka. Kekahi māhele nui o kēia papahana ka uh, hoʻolohe a haʻi hou i nā moʻolelo. So, ua pā nō koʻu naʻau i ka loaʻa ʻana mai o kēia leka, no ka mea, wahi āna, um, paʻa nō kēia moʻolelo. ʻae, pololei. Paʻa nō kēia moʻolelo i loko ona, mau a mau, and ʻo ia ka pahuhopu nui, ʻeā. ʻEā, pololei, pololei. A hiki ke ʻike i ka waiwai o ka maopopo o ka ʻōlelo Hawaiʻi iā kākou. Oh, yeah. ʻAe. Aia nō nā momi i loko o ko kākou ʻōlelo. A inā ʻaʻole hiki ke maopopo iā ʻoe ka ʻōlelo Hawaiʻi, hala ʻē ka Puʻulena. ʻAe. ʻAʻole ʻike, ʻaʻohe o kākou ʻike i ka maoli o ko kākou a me ka mauli o ko kākou ʻāina. A ke ola o nā moʻolelo i loko o nā wahi like ʻole o Hawaiʻi. Um, no laila, nui kuʻu mahalo iā ʻoukou i ko ʻoukou noiʻi um, i, i kēia hana. ʻAʻole hele ma ka ʻāina wale nō nānā a mākaʻikaʻi. Ua noiʻi nō ʻoukou i nā moʻolelo e, e kākoʻo ai i kā ʻoukou hana. ʻAe, mahalo, yeah, ʻo kekahi mea nui a ma, māua a pēlā pū nō hoʻi ʻo Noʻeau e, e noʻonoʻo nei, um, inā ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka mea i, i pāpā ʻia, ka mea, mea i uh, hoʻokaʻawale ai i ke kanaka i ka ʻāina, ma o ka moʻolelo, ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi, pēlā nō e hoʻopili hou ai i ke kanaka i ka ʻāina. Pololei. And mahalo nui nā kumu na lākou e like me kēlā kua hanohano ma kēlā kiʻi a Noʻeau ʻo Kihei de Silva. Um, kiʻi kua nō ʻo ia iā mākou i kāna hana, ka noiʻi ʻana, a uh, so mahalo and e like me ʻoe, like nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi, um, inā ʻaʻole ʻoukou, auē. ʻAʻole o mākou. ʻAʻole o mākou. Inā ʻaʻohe haumāna, he, he pohō ko mākou hana. A no laila, he noʻonoʻo wau i ke kiʻi o kou kupuna kāne kuakahi e Noʻeau. Mm. A me kuʻu poʻe kūpuna. Yeah, ʻaʻole pohō ko lākou hana. You know, ko lākou kūpaʻa ʻana i ka ʻōlelo makuahine o kākou. No ka mea, eia nō kākou, ke koina, e hoʻomau ana i kēia ʻōlelo makamae o kākou i loko o ka hana. ʻAʻole ma ka, ma, ma ka puke wale nō e ola ai kēia mea, ma ka hana nō. A ʻo ia ka mea nui. A hānai ʻia kākou a pau ma muli o kēia ʻōlelo. Ola ke kino, ola ka ʻuhane, ola nā mea a pau o kākou i ka mālama ʻia ʻana o kēia ʻōlelo makamae o kākou. No laila, nui kuʻu mahalo iā, iā ʻoukou kēia. He aha kēia kiʻi? ʻIke wau, ʻaneʻane pau kēia. Uh, but mamake wau e ʻike pōkole, he aha ka manaʻo o kēia kiʻi, he aha ka moʻolelo o kēia kiʻi? A he, he moʻolelo pōkole wale nō kaʻu no kēia. A, akā, ua, ua manaʻo wau e, e hāpai aku kēia manaʻo no kēia wā o ka maʻi ahulau hoʻi, a noho ana kākou ma ka hale no ka manawa he nui. A like pū me mākou ma ka hui, kekahi māhele a hele pū nā kānaka, nā hana lima hoʻi, a hana ma ka ʻāina, a kekahi mau lā, noho kākou ma ka hale, a ma ia mau lā, mau lā ʻelua o ka pule, a noho ana ma ka hale, e mālama ʻia kekahi papa haku moʻolelo. A ua hoʻomaka ʻia kēia papa e aʻu me nā hoa i loko o ko mākou hui. A mālama ʻia kēia wā, kēlā me kēia Pōʻalua, Pōʻahā, a e heluhelu ka, a, mākou i ka moʻolelo o ʻUmi-a-Līloa, hoʻomaka ʻia kēia papa i ka moʻolelo o ʻUmi. Heluhelu pono i nā huaʻōlelo a pau, nā, nā mea liʻiliʻi ʻike i nā, you know, nā, nā waiwai i loko o ka moʻolelo, a ka, kūkā kamaʻilio mākou no, no nā ʻike, nā haʻawina, a kēlā me kēia, nā inoa ʻāina, a pēlā aku. A no nā maka, no nā pule he a ʻeono, a ua pau, ua pau ka moʻolelo i ka heluhelu ʻia e mākou. A kēlā me kēia papa hoʻokahi mokuna i ka heluhelu ʻana, a alakaʻi hoʻokahi kanaka i, i ka wehewehe ʻana, ka haʻi hou ʻana i kēlā mokuna o ka moʻolelo. A he mea waiwai loa ia, a no ia, no kēia manawa a no nā manawa a pau ka heluhelu ʻana. A ʻo kekahi mea ʻano kupanaha ke, kekahi, um, kekahi māhele o mākou ma kēia kiʻi, ʻaʻole aʻo ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma mua. A no ka ʻiʻini e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua hoʻāʻo lākou e heluhelu i ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ka ʻōlelo, ka unuhi o ka ʻōlelo Pelekane. A ua hoʻomaka lākou e, e hoʻomaopopo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, i ka heluhelu ʻana, ka hoʻāʻo ʻana, ka hoʻomau ʻana i, i ka hoʻāʻo ʻana i ka, i ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua komo lākou i kekahi papa ʻōlelo Hawaiʻi ma, ma ka pūnaewele kēia wā kekahi, he, he mau papa um, manuahi, a ua komo lāua i kēlā papa, hoʻāʻo lākou e, e, e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A e ʻike, ke ʻike nei lākou i ka waiwai o kēlā a hoʻomau ʻana a me ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, me ka heluhelu pū i nā moʻolelo um, o ko mākou ʻāina. Uh, no laila, ʻo ia, ʻo ia ka moʻolelo pōkole i kiʻi. Mahalo nui, mahalo. No laila, e kala mai, ʻaʻohe manawa no ka pane ʻana i nā nīnau, akā, ʻike wau, aia kekahi nīnau e nīele ana pehea e hana ai i ka ʻulu pasta. No laila, um, hiki paha ke pane ma hope, kamaʻāina wau i ke kanaka nona i um, nīnau ai i kēlā nīnau. Um, akā, makemake wau e mahalo aku iā ʻoukou no nā moʻolelo like ʻole i haʻi ʻia mai. Ua aʻo wau, ua aʻo mai au i nā mea he nui kēia lā no ko ʻoukou wahi, um, no ko ʻoukou wahi ponoʻī. He nani wale, a ʻike wau, um, maikaʻi ko kākou wā e hiki mai ana, no ka mea, mālama nei ʻoukou i kā kākou poʻe keiki, ko kākou poʻe kamaliʻi, ʻōpio, ʻohana ma ko ʻoukou mau kaiāulu. A eia kekahi manaʻo pono ʻoukou e kākau i wahi moʻolelo no nā keiki e hiki mai ana. I hiki iā lākou ke nānā i hope a loaʻa kekahi quote, kekahi ʻōlelo mai a Kaleo Wong, nāna i ʻōlelo i kēia o kēia ʻāina, a hiki, a lilo ʻoukou i nā poepoe, i nā kamakau o ke, o kēia wā ʻānō. No laila, kākau mai i ko ʻoukou moʻolelo. No laila, kōkua mai iā mākou e hoʻopihapiha i nei wahi um, anamanaʻo, survey, um, e hōʻike mai iā mākou i mea e hoʻomaikaʻi aʻe i kā mākou hana. No laila, hele kanaeokana dot net slash survey. Hiki nō a hāʻawi mai i ko ʻoukou manaʻo. Inā he hoa kipa paha i ko ʻoukou manaʻo maikaʻi ai no kēia um, polokalamu, haʻi mai i loko o kēlā anamanaʻo. No laila, inā makemake e nānā mai i nā hoa kipa e hiki mai ana i kēia pule aʻe, e hiki iā ʻoukou ke hele aku i kanaeokana dot net slash lei. A ma laila nō ka papahana no kēia pule aʻe, a hiki iā ʻoukou ke nānā i nā mea i hoʻopaʻa ʻia mai ka wā ma mua loa o Lei Ānuenue a i kēia mau polokalamu ʻo ʻAikole. No laila, E mālama pono ʻoukou a i kēia pule aʻe, i ka Pōʻakolu a me ka Pōʻalima i ka holo 12. Ke kau ka lā i ka lolo ma luna o kākou a pau. No laila, ke Akua pū a hui hou aku nō i hopena pule piha i ka leʻaleʻa a me nā pōmaikaʻi no ʻoukou pākahi a pau. Aloha! Aloha nō. Aloha.